สวัสดีคุณผู้ชมเดอะรีพอร์เตอร์ค่ะเรากลับมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะซึ่งกำลังจะติดตามนะคะเรื่องของการลงนามค่ะเรื่องถ้อยแถลงผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชานะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการไปเตรียมการอยู่ในห้องซึ่งจะมีการแถลงแล้วนะคะซึ่งจริงเราติดตามการถ่ายทอดสดนะคะของทางศูนย์การประชุมนานาชาติ KLCC ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียโดยทางมาเลเซียเองนะคะก็มีการแจ้งว่าจะถ่ายทอดการลงนามในครั้งนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เองนะเราเห็นความเคลื่อนไหวนะคะใน Facebook ของสมเด็จฮุนเซนนะคะประธานาธิบดีกัมพูชานะที่เริ่มมีการถ่ายทอดภาพนะคะในห้องที่เรียกว่า Decorationសន្តិភាពរវាងកម្ពុជាថៃក្រោមការសម្របសម្រួលពីម៉ាឡេស៊ីនិងអញ្ជើញជាសាក្សីដោយឯកឧត្តមដូណាល់ត្រាំប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកទស្សនិកជនជាទីគោរពបើយើងក៏លេចទៅមើលពីវឌ្ឍនភាពបន្ទាប់ពីកិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី1របស់គណៈកម្មការព្រំដែនទូតទៅកម្ពុជាพลเอกณัฐพงษ์นาคพานิชนะคะរួលអាវុធធនធ្ងន់មានសមត្ថភាពបំផ្លាញខ្លាំងនៅយុទ្ធភកឲ្យត្រឡប់ទៅមូលដ្ឋានដើមវិញបច្ចុប្បន្នភាគីទាំងពីរកំពុងរៀបចំក្រុមការងារផ្ទៃក្នុងស្របតាមការកំណត់របស់កិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី1របស់គណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូតទៅកម្ពុជាថៃ GBC ហើយពងរងចាំការឆ្លើយតបពីភាគីថៃទី2គឺការប្រយុទ្ធប្រឆាំងឧក្រិដ្ឋកម្មឆ្លងដែនដោយរួមបញ្ចូលការប្រយុទ្ធប្រឆាំងការឆបោកតាមប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាភាគីកម្ពុជានិងភាគីថៃបានជួបប្រជុំលើកទី1កាលពីថ្ងៃទី16ខែកញ្ញាឆ្នាំ2025នៅខេត្តស្រះកែវដែលភាគីថៃពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបង្កើតใช่ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะเราจะไปที่ห้องแถลงเดี๋ยวดูภาพตรงนี้ไปก่อนนะคะค่ะคุณผู้ชมคะสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ห้องแถลงข่าวนะคะในระหว่างนี้เราดูภาพนะคะของกัมพูชาที่กำลังไลฟ์แล้วทุกคนนั่งแล้วนะคะนั่งโจนิดเดียวทุกคนนั่งแล้วนะคะนิดเดียวเอาก่อนแต่ในปีนี้มันថាតែប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាទេក៏ប៉ុន្តែបណ្ដាប្រជាពលរដ្ឋនៅលើពិភពលោកតាមរយៈការផ្ដិតរូបភាពបង្ហាញជូនពីអ្នកសារព័ត៌មានជាច្រើននោះគឺបានបង្ហាញនៅទូទាំងពិភពលោកដែលកំពុងតែទន្ទឹងរង់ចាំមិនខុសពីប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជានោះទេគឺជាពេលវេលាដ៏មានសារៈសំខាន់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងរាប់ថយក្រោយនៅព្រឹត្តិការណ៍ជាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលបាននាំមកនូវសុខសន្តិភាពជូនជាតិមាតុភូមិតាមរយៈបេសកកម្មរបស់សម្ដេចមហាបពិតធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានខិតខំប្រឹងប្រែងគ្រប់មធ្យោបាយស្វែងរកសុខសន្តិភាពតាមរយៈការដោះស្រាយជម្លោះដោយសន្តិវិធីប្រើប្រាស់យុទ្ធសាស្ត្រការទូតការគោរពច្បាប់អន្តរជាតិ
millions of people are alive today because of this peace treaty. So before I begin, I want to extend our deepest condolences to the Prime Minister, Newton, as his king, and the entire nation on the passing of Her Majesty, Queen Sirikhet, the Queen Mother, and a beautiful, incredible woman who is so respected all over the world, actually respected. I know the people of Thailand will remember her forever as the embodiment of dignity, kindness, and grace that's just happened. But this is a woman who is so loved and respected. Today we honor the memory by bringing the blessing of peace to the nation she dearly loved. She loved this nation like few people love their nations. This is a momentous day for all of the people of Southeast Asia as we sign a historic agreement to end the military conflict between Cambodia and Thailand. And we're so honored to be involved in that. So, two great countries that were going at it. I want to congratulate the two courageous leaders, and that's what they are. They were courageous. We're taking this monumental step. Prime Minister Hun Manet and Prime Minister Newton. I also want to thank Prime Minister Anwar of Malaysia. I called him right at the beginning and I said, you have two countries that are fighting right next to you. We need a third place. We need a sort of a neutral place, right? And he was there and I said to him, if we get this solved, I'm coming to your country. And I told the truth, didn't I? A lot of times they say that's the last you ever see, but I felt I had an obligation to come because you were so great and the two men alongside of you are so great. Historic figures, man, really historic figures. So I felt it was an obligation I had. I told it to you. That was about a year ago, and all of this has taken place. It's been so beautiful to see. And it started, and there was a lot of killing. And then we got it stopped very quickly in this case. Some we did in 32 years. Took 32 years to get them stopped. They were fighting for a long time. This was very nasty, but it was stopped very quickly before it started. And the two leaders had great respect for each other. But the Prime Minister played a very important role in helping convene the two sides for discussions here in Kuala Lumpur. Earlier this year, an armed clash broke out along the border of these two countries. Really ancient countries by most standards, been a long time, tremendous cultures, resulting in numerous deaths and thousands of people displaced from their homes. It was starting because of America's strong commitment to stability and peace in this region and every region where we can do it. My administration immediately began working to prevent the conflict from escalating. I held phone calls with both leaders. I was actually at Turnberry in Scotland when I did this. And we had a lot of phone calls, the three of us and then the four of us. We had a lot of phone calls. It was a beautiful day. I remember how beautiful it was. Turnberry is a great place, but I said, this is much more important than playing around the Gulf. So we sat there all day long making phone calls, and it was amazing the way it came together very quickly. Really, very quickly. You caused me very good entertainment. I could have had a lot of fun, but this is much more fun for me than anything having to do with almost anything, because you're saving people and saving countries. But ask them to choose the path of prosperity and peace over needless bloodshed and war. At the end of July, after extremely productive discussions, we reached a ceasefire agreement. And now these gentlemen, and they really are gentlemen, high quality people, both went to college in the United States, and now these gentlemen are about to sign what we're calling the Kuala Lumpur Peace Accords. Good name. Both countries are agreeing to cease all hostilities and work to build good neighborly relationships, which have already started. 18 Cambodian prisoners of war will be released, and under this agreement, observers from ASEAN countries, including Malaysia, will be deployed to make sure that the peace
prevails and endures, and I have no doubt that it will. We have another situation like that right now in the Middle East, and Gaza deployed to make sure that the peace prevails and endures, and I have no doubt that it will. We have another situation like that right now in the Middle East, and today, alongside this peace treaty, we also are signing a major trade deal with Cambodia and a very minerals agreement with Thailand. The United States will have a robust commerce and cooperation transactions, lots of them, with both nations as long as they live in peace. And I really feel that when we make deals, we see two countries that we do a lot of business with. We do a lot of business with both of them. We have to use that business to make sure they don't get into wars. But this is going to be a very long peace. So as you know, this is one of 8 wars that my administration has ended in just 8 months. We're averaging one a month. There is only one left. Although I heard that Pakistan and Afghanistan have started up, but I'll get that solved very quickly. I know them both, and the Pakistan, the Field Marshal and the Prime Minister are great people, and I have no doubt we're going to get that done quickly. That one started up a few days ago. And I just feel it's something I can do. I do it nicely. I don't need to do it, I guess, but if I can take time and save millions of lives, that's really a great thing. I can't think of anything better to do. But the 8 wars that my administration has ended in just 8 months, there's never been anything like that. Never. There never will be either. I can't think of any president that ever solved one war. I don't think anybody. They start wars they don't solve. In just So 8 nothing months, like this has there's been never done been in anything history. like It's an that. honor to Never. be There never will involved. be In either. the United States, I I'm can't proud think of to any president help that ever settle solved this one conflict war. I don't think anybody. They and start really wars they don't develop a good solve. friendship. So nothing like Work. this has been done in history, and it's an honor to be involved. On behalf of the United States, I'm proud to help settle this conflict and really develop good friendships, including people that work with each team. Look at these very distinguished people, except for my people. My people are much less distinguished, but they're very good. But look, my people understand the joke. But look at these very distinguished people, and I've gotten to know them. I want to thank Marco Rubio for being here. He was great. You always help. He's born for this job. He really was. He was born for this job. Secretary of State Jameson, thank you very much for all you did on helping too. He's the foremost expert on trade, and we're going to be doing another couple of stops where we'll be talking about no war, just pure trade. We'll be talking to President Xi in a day. We'll be stopping at Japan. We'll be stopping at South Korea, and we'll be doing some other things, but they're more related to trade. But on behalf of the United States, I'm proud to help settle this conflict and forge a future for the region where proud independent nations can prosper and thrive, safety, security, and peace. It's an amazing thing that's happened to the United States because a year and a half ago, we were a dead country. We were actually a dead country, and now we're the hottest country anywhere in the world. And when I called you, we were in the process of becoming hot. It's actually quite a while right now, but we were sort of on our way. And we had won the election big in a massive amount. And so I was respected when I called you, and it was a little bit easier. I think it's easier when you respect somebody than if you don't respect somebody. If you don't respect somebody, it never happens. But I won't forget that day because it was one of the first wars that I got involved in. And I love doing it. It's like, I shouldn't say it's a hobby because it's so much more serious than a hobby, but it's something that I'm good at, and it's something I love to do. The United Nations should be doing this, but they don't do it. They don't do it. They turned off my teleprompter when I made a speech. I had to make a speech without a teleprompter. They're good at that. The escalator wasn't working too well. It came to a complete halt. But, I mean, the United Nations has such great potential. I wish they could do it. They didn't get involved with us at all. We just did the deal and reported the deal, and everybody was sort of amazed that we got it done so quickly and so nicely. But now I'd like to ask Prime Minister Anwar to say a few words, and then we'll hear from Prime Minister Hun Manet and Prime Minister Newton. And these are
I just have to say it for a last time, these are incredible men. The way they came together, the way they worked so hard, and we worked long hours. It was not long days because the days were few in number, but the hours were very long and very intense. There was a lot of intensity going on because there was a lot of shooting happening while we were talking. That brings it to a new level. And the three men sitting there should really be credited with having done just an incredible job for humanity. Thank you all very much. It's an honor to have worked with you. Appreciate it. Please. นำทางการนามของทั้งสองประเทศนะคะ Thank you for your Donald J. Trump for giving us this honor, and on behalf of course Malaysia and our colleagues in ASEAN, I must thank you for your concern, for your empathy, and for your commitment to support this peace deal. When I first received your call and then urging me to do more in supporting our initiative, and you personally did call both prime ministers to urge for a speedy peace settlement, I would say a great thank you. And we of course admire your tenacity, your courage, because the world needs leaders who promote peace strongly. And to achieve that, you have to break some rules, as you did today. When President arrived, he asked me to join him in the car. I said that's against the security and protocol rules. And he was delighted to break the rules, and I... It was a nice ride. And we share a lot of things in common. I was in prison, but he almost got there. But very good exchanges on a number of issues. Of course, priority is, of course, the peace deal. Thank you, both prime ministers. You did a great job. We are delighted to have you as colleagues, as true friends, and you understand the need to secure peace to save our people, and also the ASEAN position as a region of peace and prosperity. And I must also share with you here that I took the opportunity, full opportunity, without Secretary Rubio knowing this, exploring other issues too, and thank the President for his effort to secure peace in many parts of the world, including Gaza, and urging him to remain focused and ensure that there's a comprehensive peace that the world requires. And I am delighted, truly, President, to hear from you personally how determined you are to ensure that peace is achieved in the most intractable areas, almost impossible. But you did it, and we have shown our support and call on the United States in particular to continue this with the support of many, not only neighbors, but the part of the world. But I must also take this opportunity to thank Secretary Rubio, Jamison, and Ambassador Kagan, because they were very helpful. I mean, you didn't say that, but I must say that, because they were extremely helpful in ensuring that you come here. I mean, I wasn't sure when you said to me, yes, Prime Minister, I know I'm coming. Well, I'm not sure, because, you know, I deal with a lot of politicians. But you are an exception. Thank you, Mr. Donald Trump. Thank you very much again. President Donald Trump, Prime Minister Anwar Ibrahim, Prime Minister Anutin Chanvirakul, Excellencies, ladies and gentlemen. Today marks a historic moment, profound significance for Cambodia and Thailand, a day that reaffirms our shared conviction that peace is always possible when nations have the courage and wisdom to pursue it together. On behalf of the Cambodian peoples, I wish to express my deepest gratitude to President Donald J. Trump for his decisive leadership and steadfast commitment to supporting the lasting peace between Cambodia and Thailand, and for his tireless efforts to make it a reality. I also wish to convey my sincere appreciations to Prime Minister Anwar for his unwavering support
and facilitation throughout this peace process until successful conclusions. I further extend my appreciations to my ASEAN colleague, China, and other partners who have been supporting the ceasefire from the beginning. The principles that underpin this joint declaration are those that Cambodia holds dear. That no matter how difficult or complex our dispute may be, they must always be resolved through peaceful means in full conformity with existing treaties and international law. Cambodia reaffirms a strong commitment to fully and faithfully implementing these joint declarations and to continuing to work closely with Thailand and all our partners to ensure that this peace endures and brings tangible benefit to our peoples. We look forward to continued support and contribution of international communities and partners to fruitful realizations of the joint declarations. As we speak, I think our two commanders are discussing on the possibility of start of withdrawal, partial withdrawal of the first phase of our heavy weapons as an indication of our willingness to show that the execution of the joint declarations. At the same time, I strongly hope for the prompt release of our 18 soldiers on humanitarian grounds and as agreed in the joint declarations. Finally, recognizing your unwavering dedications and resolute effort to promote peace, and not only between Cambodia and Thailand, but also among other nations, and reflecting the gratitude of the Cambodian peoples, I have nominated President Donald J. Trump for the Nobel Peace Prize. And he, I can say, peace saved life. And this is the wish of our Cambodian people as appreciations for the President. So thank you very much, Mr. President. Thank you. President Trump, Prime Minister Anwar, Prime Minister Hun Manet, Excellencies, distinguished colleagues, today marks a new chapter for Thailand and Cambodia. Today we take a concrete step towards peace. I would like to thank Prime Minister Anwar Ibrahim for the leadership as ASEAN Chair and your strong efforts in upholding ASEAN unity. And I also wish to express my sincere appreciation to President Donald J. Trump for your personal dedication to peace between our two countries. And in addition, I thanks so much for the kind words of condolences that the President has given to our country on the great loss of our beloved Queen Mother. It means a lot to Thai people. We have come a long way since agreeing to the ceasefire here in Malaysia on 28th of July. The discussions since then have led to this important outcome, which is the signing of our joint declaration today. And I have to thank Prime Minister Hun Manet for his cooperation and support that led us to this moment. Thailand stands for peace. This declaration reflects our will to resolve differences peacefully in full respect of sovereignty and territorial integrity. This declaration, if fully implemented, will provide the building blocks for a lasting peace. But more importantly, it will begin the process of mending our ties. Our border communities have been divided by conflict, and innocent civilians have suffered immense losses. This declaration places a firm responsibility on our two parties to act. I believe we can achieve what seems beyond
of our people to build confidence and trust. And Thailand will also begin the process of releasing the 18 detained Cambodian soldiers. We have a responsibility to act in earnest and in good faith. And Thailand will that also will begin restore the process of releasing the 18 detained Cambodian soldiers. We have a responsibility to act in earnest and in good faith, and that will restore livelihoods and Only protect the well-being of return our communities to a new along our shared border. Only then can we achieve real peace. This is what our people expect of us, and this is what they deserve. Peace with dignity. Going forward, I call on our friends to continue supporting this process, that the joint declaration is implemented fully and in good faith, rebuilding stability, trust, and renewed cooperation between Thailand and Cambodia and across our region. I am also pleased that today we announced a joint statement on a framework for a U.S.-Thailand agreement on reciprocal trade, which I hope will facilitate our negotiations on tariffs for conclusion by end of this year. We will also sign the MOU between our governments on cooperation on critical minerals, which will further promote resilient and sustainable supply chains for years to come. Thank you once again. Thank you from the bottom of my heart. Thank you. ลงนามแล้วนะคะสำหรับถ้อยแถลงผลการพบหารือของนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาและนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเป็นสักขีพยานค่ะนี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะสำหรับข้อตกลงนะคะที่จะร่วมกันไปสู่สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะแล้วก็เกิดขึ้นในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่47นะคะ
nhỉ? Em ngồi ở cái chỗ cô xí mà mình có. Kìa, ở trong đó chỗ ghi tín hiệu. Ở chỗ nào sao em cũng vào trong đấy tìm không thấy. Ở trong này trong phòng riêng, phòng riêng mình không được vào. ก็กลายเป็นโจ๊กขึ้นมาแล้วเพราะว่าป้ายมันสลับกันอยู่นะคะก็มีเสียงหัวเราะในห้องประชุมนะคะเดียวกันก็มีเสียงหัวเราะในห้องประชุมเลยนะคะเมื่อสลับที่นั่งกันว่าป้ายไม่ได้สลับนายกอนุทินก็เลยสลับป้ายให้แทนนะคะระหว่างไทยแลนด์และแคนเบเดียนะคะแล้วก็ขวาในยูไนเต็ดสเตทแล้วก็มาเลเซียค่ะแอนโชว์ คนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศประวัติศาสตร์นะคะของการลงนามระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะเป็นถ้อยแถลงผลแถลงเลยค่ะซึ่งก็ถือว่าวันนี้นะคะ26 ตุลาคม 2568นะคะก็เป็นวันที่จุดเริ่มต้นนะคะของการนำไปสู่สันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาค่ะอย่างที่นายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณนะคะทั้งทางมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาที่เดี๋ยวกำลังเดินไปห้องแถลงข่าวนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เองนายศิรศักดิ์ คงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะมาแถลงข่าวผลการลงนามในวันนี้นะคะจริงๆการลงนามวันนี้ไม่ได้เรียกว่าข้อตกลงสันติภาพนะคะตามชื่อที่ทางการไทยนะคะได้ระบุไว้ก็คือให้แถลงผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ Welcome ในเมื่อกี้ก็เมื่อสักครู่เป็นการถ่ายทอดจากเพจของไวท์เฮาส์ของทำเนียบขาวเลยนะคะวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีพิธีกรนะคะคนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเมื่อสักครู่คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ขึ้นกล่าวด้วยตัวเองโดยมีการต้อนรับการไม่มีพิธีกรไปกล่าวต้อนรับแล้วก็เป็นคนเชิญทั้งนายกอันวานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เชิญนายกคุมาเน็ตนายกอนุทินนะคะขึ้นกล่าวซึ่งทั้งหมดก็ต่างก็ขอบคุณนะคะถึงการสนับสนุน
ให้เกิดวันนี้ขึ้นนะคะตั้งแต่ที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะแล้วก็ในวันที่28กรกฎาคมจำกันได้นะคะก็มีการลงนามในข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชานะคะข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเองนะคะมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีมาลงนามกับพลเอกคุณมาเน็ตนะคะที่มาเลเซียเดี๋ยวเรากำลังเดินในห้องแถลงข่าวค่ะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในงานประชุมสุดยอดอาเซียนในครั้งนี้นะคะเป็นการให้ความสำคัญแล้วก็เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนมีการถ่ายทอดสดนะคะทั้งเพจของ White House แล้วก็เพจของสมเด็จฮุนเซนนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเป็นแนวทางหลังจากนี้จะเห็นการปฏิบัติจากข้อตกลง4ข้อที่ได้ทำกันไว้นะคะ Hi on time ไหมคะกำลังเดินมาพอดีเลยนะคะกำลังเดินมาก็ท่านเสียศักดิ์นะคะท่านใช่ฉัน โอเคท่านเสียศักดิ์ ท่านนายกต้องรีบออก โอเคค่ะ ถึงไม่ทัน ได้ก็จะ Yes can I sit here Yeah thank you so much from Thailand Yeah thank you เดี๋ยวมารอดูการแถลงข่าวของนายเสียศักดิ์ พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเลยนะคะนี่นะคะมีสื่อจำนวนมากค่ะมารอติดตามนะคะการแถลงข่าวนะคะโดยเฉพาะผลการหารือระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นข่าวที่เรียกว่าให้รับความสนใจไปทั่วโลกประธานาธิบดีทรัมป์นะคะถ่ายทอดผ่านเพจของ White House เลยนะคะก็นั่นคือการให้ความสำคัญนะคะกับการแก้ปัญหานี้ซึ่งทั้งวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้มีการกล่าวก่อนที่จะเริ่มการลงนามนะคะที่แสดงความเสียใจกับประเทศไทยนะต่อการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะซึ่งก็ถือเป็นการแสดงไมตรีจิตในขณะที่ไทยและสหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์ด้วยกันมายาวนานนะคะแล้วก็พูดถึงความตั้งใจของการสนับสนุนให้เกิดสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชานะคะที่สหรัฐก็สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เราเกิดปัญหาช่วง3 เดือนที่ผ่านมาและนำไปสู่การลงนามในข้อตกลงยิงครั้งแรกเมื่อ28 กรกฎาคมจนวันนี้นะคะก็จะเป็นถ้อยแถลงผลการหารือของนายกรัฐมนตรียังไม่ใช่แบบ peace delegation ยังไม่ใช่ปฏิญญาสันติภาพนะคะขออภัยนะคะที่ฉันเดินขึ้นมาหอมนิดนึงตอนนี้นะคะในห้องประชุมก็ถือว่าก็จริงใช้เวลาตั้งแต่13:40 น.นะคะจนถึงเมื่อสักครู่12:40 น.จนถึง13:10 น.ครึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับการมีพิธีในการลงนามนะคะถ้อยแถลงผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชานะคะซึ่งในเอกสารนั้นเดี๋ยวเราต้องรออีกสักครู่ที่จะมีการเผยแพร่เพื่อใครได้ฟังและติดตามนะคะทั้งไทยและกัมพูชานะคะต่างได้แสดงเจตนารมณ์นะคะที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพร่วมกันนะคะซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการตามที่ไทยได้มีข้อเสนอไว้4ข้อนั่นคือเรื่องของการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุนระเบิดการปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์และการบริหารพื้นที่ชายแดนค่ะซึ่ง4 ข้อนี้นะคะจะเริ่มปฏิบัติทันทีและ
ในวันนี้นะคะก็มีรายงานว่าในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็จะเริ่มเห็นการถอนอาวุธหนักและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งในข้อเสนอของไทยนั้นไทยเราเริ่มเก็บกู้แล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วถ้ากัมพูชาต้องการมีความจริงใจที่จะให้การลงนามในวันนี้นำไปสู่สันติภาพร่วมกันได้ก็กัมพูชาก็ต้องปฏิบัติตาม4ข้อค่ะซึ่งถ้าหากกัมพูชามีการถอนทุ่นระเบิดมีการถอนอาวุธหนักนะกับกู้ทุ่นระเบิดนะคะให้เห็นนะคะในผลทางปฏิบัติไทยเองก็จะตอบสนองด้วยการปล่อยตัวเฉลยศึกทั้ง18คนนะคะซึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เห็นเรื่องของปฏิบัติการในข้อ1และข้อ2ก่อนนะคะก็ไทยก็ยินดีที่จะมีการปล่อยตัวเฉลยศึกตามหลักมนุษยธรรมนั่นคือขั้นตอนแนวทางปฏิบัติที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะส่วนกลไกการดำเนินการก็จะเป็นไปตามกรอบทวิภาคีนะคะในการหารือกันทั้ง2ประเทศทั้งไทยและกัมพูชาค่ะสักครู่นะคะคุณผู้ชมการแถลงข่าวนะคะจะเป็นการแถลงโดยนายศรีศักดิ์ พวงเกตแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะแบบที่นายกรัฐมนตรีนะต้องรีบเดินทางกลับไปประเทศไทยเพื่อจะเข้าร่วมพระราชพิธีนะคะสำคัญนะคะโจเราลองสัญญาณ 3G ดิไม่ไอทางนั้นมันถามทางช่องถามลองขึ้นดูลองดูก่อนลองดูให้เขาหน่อยเขาถามมาเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะในถ้อยแถลงมาแล้วนะคะท่านศรีศักดิ์นะคะพวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะเดี๋ยวที่จะมาแถลงข่าวนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะand good afternoon, everyone. Just wanted to let you know that just a while ago, Prime Minister Anutin Chandraput of Thailand and Prime Minister Hun Manet of Cambodia signed a joint declaration on the outcome of their meeting in Kuala Lumpur, Malaysia. The signing, as you know, was witnessed by the President of the United States and the Prime Minister of Malaysia. I wanted to point out that this document, the joint declaration, reflects the will of both Thailand and Cambodia to resolve differences peacefully. It aligns
course, with Thailand's long-standing position to find peaceful solution in the relations between the two countries through bilateral mechanisms and discussion. This joint declaration represents, I think, a significant milestone that outlines a pathway towards peace. I think it addresses the important issues that are outstanding between the two countries, such as the de-escalation of tension along the border, the removal of heavy weapons, the need to have demining, the importance of addressing the issue of illegal activities, particularly scam operations along the border, and also dealing with the encroachments along the border of the two countries. We also believe that what has been agreed demonstrates Cambodia's sincerity and genuine commitment to joining Thailand in the path towards peace and cooperation. And I want to emphasize that full commitment and implementation of the commitments will provide the building blocks for a lasting peace. And certainly, we want to take this opportunity to thank Malaysia as the chair of ASEAN and the United States for their contribution to the signing of this declaration. I think, again, I want to emphasize that the signing of this document marks an important step forward in accelerating implementation of the points that we have agreed and the points that we believe needs to be addressed, namely, as I mentioned, the withdrawal of heavy weaponry from the border areas, and also demining, dealing with illegal activities along the border, and the issues of encroachment, as well as undertaking confidence-building measures. And this, in this regard, I think Thailand has also, the Prime Minister announced also that once we start the implementation of these measures, Thailand is prepared to undertake the release of the 18 soldiers that have been detained by the Thai authorities. So we believe, I think, that both sides now have a shared responsibility to implement, to act on what has been agreed in order to bring peace, security to our peoples, especially those along the border, so that we can renew ties and contacts between our two peoples, especially those along the border. And so these are the points that I wanted to bring to your attention today, and if you have any questions, I'll be very happy to answer them. Can I speak quickly in Thai? ครับเมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ได้ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเน็ตแห่งกัมพูชาก็ได้มีการลงนามในเอกสารนะครับที่เรียกว่า Joint Declaration on the outcomes of the meeting in Kuala Lumpur ระหว่างผู้นำทั้งสองนะครับก็คือคำประกาศผลการหารือระหว่างผู้นำไทยกับผู้นำกัมพูชาการลงนามก็มีประธานาธิบดีสหรัฐและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยานครับคิดว่าสำหรับฝ่ายไทยในการลงนามเอกสารฉบับนี้เป็นการ
สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของทั้งสองฝ่ายนะครับที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสันติวิธีนะครับโดยใช้กลไกทวิภาคีนะครับการหารือทวิภาคีแล้วเอกสารฉบับนี้สำหรับฝ่ายไทยเรามองว่าเป็นการระบุถึงวิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคที่ผ่านมาต่อความสัมพันธ์เมื่อเราแก้ไขอุปสรรคเหล่านี้นะครับแล้วก็ดำเนินมาตรการที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันก็เป็นการนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างประเทศและประชาชนทั้งสองนะครับประเด็นที่เราต้องการที่เราเห็นว่ามีความสำคัญนะครับที่ต่อการที่จะปรับความสัมพันธ์ระหว่างกันก็คือเรื่องของที่เมื่อกี้ผมเรียนไปคือทำยังไงที่จะลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนโดยเฉพาะการถอนกับอาวุธหนักนะครับที่อยู่บริเวณชายแดนกลับไปสู่ที่ตั้งเดิมการดำเนินการนะครับเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับการพูดทุ่นระเบิดกวาดพูดทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็เรื่องของการปราบปรามกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายนะครับที่โดยเฉพาะกระบวนการสแกมที่เราทราบกันดีอยู่และเรื่องของการที่เราจะหาทางบริหารจัดการปัญหาในพื้นที่นะครับก็คือในเรื่องการลุกล้ำเข้ามานะครับในเขตของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะดำเนินการด้วยความจริงใจและอย่างจริงจังในการปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าเมื่อกี้ในคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคุณมาเนตท่านก็บอกว่าในส่วนของกัมพูชาก็พร้อมครับที่จะเริ่มดำเนินการในเรื่องของการปรับลดอาวุธหนักบริเวณชายแดนนะครับซึ่งเป็นเฟสแรกนะครับเราก็ยินดีนะครับที่ได้ยินคำประกาศนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่าเราอยากจะเห็นการดำเนินการนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับในมาตรการต่างๆที่เราได้มีการตกลงกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าหากมีการดำเนินการในมาตรการเหล่านี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองก็จะกลับสู่ภาวะปกตินะครับแล้วเราคงจะได้เริ่มมีการพูดคุยในเรื่องของการปรับความสัมพันธ์กันต่อไปนะครับขอสรุปประเด็นสำคัญตรงนี้นะครับ Thank you. Any questions, please? We'll take about 5 questions. Gentleman with the microphone, please introduce yourself first. Thank you, Commissioner Dan Conley from The Economist. I was just wondering if you could speak a little bit more detailed to the process and the order of the process that will take place now. The Prime Minister has said that he will begin the process of releasing the 18 Cambodian soldiers. Are there specific things that Cambodia needs to do to unlock that process, and are they stipulated in the text of the agreement? Those things, what needs to be done are being done already. The commanders, the regional commanders of the armed forces of the two countries have met to discuss the withdrawal of heavy weapons. I think once the withdrawal starts, I think this is then the process on the part of Thailand to release the 18 soldiers that we have detained will also start. But of course, we have to do the medical checkup. We want ICRC to come and witness this process. So once the withdrawal of heavy weapons starts, and we're going also to start the demining. If that starts, then we will start the process of releasing the detained 18 soldiers. Thank you so much. Let's go to Thai press and we'll alternate between Thai and foreign. Pick out from Standard, please. Afterwards, New York Times. ขอถามเป็นภาษาไทยนะคะคำถามกมลวาทินจากเดอะสแตนดาร์ดค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าบรรยากาศของการหารือทั้ง4ฝ่ายเมื่อสักครู่คร่าวๆนะคะว่าเป็นอย่างไรและที่ท่านนายกอนุทินพูดถึงการลงนามในข้อตกลง3ฉบับ
ขอชื่อแล้วก็รายละเอียดเขา คือที่คนที่พูดคนแรกเนี่ยคือประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถือว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญนะในเรื่องของสันติภาพแล้วก็ได้แสดงความชื่นชมกับผู้นำทั้งสองนะครับที่ได้มีบทบาทครับสำคัญครับที่จะให้ประเทศทั้งสองเนี่ยสามารถก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับแล้วก็ไปสู่สันติภาพไปสู่ความสัมพันธ์ที่ในฐานะที่ใกล้ชิดในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านต่อกันครับแล้วก็ท่านประธานก็ได้ขอบคุณทางฝ่ายมาเลเซียก็บรรยากาศก็เป็นแล้วที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้แสดงความเสียใจนะครับต่อกรณีสวรรคตนะครับของสมเด็จพระพันปีหลวงพระพันปีหลวงครับด้วยนะครับก็ที่รูปบรรยากาศเป็นไปด้วยดีนะครับ Thank you so much. I think we have New York Times here in the front, sweetie. Thank you. It's Sweetie Lee from the New York Times. Foreign Minister Sahasak, Thailand has said consistently that it would not want a third party to adjudicate in this border dispute. What has changed this time? And related to that, Cambodia has said that they've wanted the International Court of Justice to rule on the border dispute. As a result of this agreement, that they decide to drop this demand. Thank you. Well, our position all along has been to resolve the disputes bilaterally. And this time, we've had the facilitation of the United States and Malaysia, but their role is to facilitate. The discussion was conducted bilaterally between both sides, the two sides. I myself headed the policy level discussion. So we had the United States and Malaysia present at the beginning, but when we started the discussion, the negotiations, we did it bilaterally. So this is not a case of mediation by third parties, facilitation by third parties. Well, I think, and also with regard to taken this case to the International Court of Justice, I think we've also, our position has been that it's best to resolve it bilaterally, through bilateral discussion. And so I think that through bilateral discussion, we've been able to address the issues, and now we have a pathway towards peace. So we have to address these issues, we have to implement what has been agreed, and then this will lead to peace. And then we can also begin discussing steps that can be taken to improve the relations, to strengthen the relations. Thank you. Next question, back to Thai media, please. Yes. Can you introduce yourself? Jongpon from Today ครับ Can I ask in Thai ขออนุญาตถามครับว่าการลงนามที่เกิดขึ้นถ้ามองโลกในแง่ร้ายไม่มีการปฏิบัติตามสิ่งที่จะเดินหน้ากันมันจะมีแผนอะไรที่จะดำเนินการต่อกับถ้ามันเกิดขึ้นขออนุญาตอีกนิดนึงครับเรื่อง18เฉลยศึกขอให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายเป็นภาษาไทยได้ไหมครับว่ากระบวนการปล่อย18เฉลยศึกเป็นยังไงครับคือที่กล่าวไปนะครับเราเชื่อว่าและเราหวังว่าจะมีการดำเนินการอย่างจริงจังนะครับจริงใจในสิ่งที่เราได้ตกลงกันก็ประเด็นที่ได้กล่าวไปแล้วการลดอาวุธหนักนะครับการที่เราจะทำเรื่องของการกู้ทุนระเบิดทั้งหลายนะครับ3คือการปราบปรามกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติพวกบรรดาสแกมทั้งหลายและ4คือเราจะบริหารจัดการปัญหาในพื้นที่การลุกล้ำเนี่ยด้วยสันติวิธีเพราะเขาก็จะต้องมีการปฏิบัติเหล่านี้แต่ที่เรามั่นใจเนี่ยคือนอกจาก
ราะมันเป็นพันธกรณีที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามแล้วก็มีสักขีพยานที่เรามั่นใจเพราะว่าจะมีการสังเกตการอันนี้โดยคณะสังเกตการของอาเซียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นอกจากเราต้องปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะมีการสังเกตการโดยคณะสังเกตการของอาเซียนนะครับส่วนเรื่องการปล่อยนายทหารของกัมพูชาที่เราควบคุมอยู่เนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่เรียนคือถ้ามีเริ่มกระบวนการเมื่อไหร่เช่นเริ่มมีการถอนอาวุธหนักนะครับเคลื่อนย้ายเราก็จะเริ่มกระบวนการของเราI forgot to inform you that the implementation of the de-escalation along the border, the removal of heavy weapons will be observed by the ASEAN observer team. So that gives us, I think that gives confidence on both sides that what we've agreed will be implemented, will have to be implemented and witnessed by a third party. Thank you so much. I think I had Wall Street Journal in the front here. And then after that, maybe just one more question from Thai media or other media, please. Hi, Gabrielle Steinhauser from the Wall Street Journal. You just said that this was not a case of third-party mediation. Can you give a little bit more detail into the role that President Trump played into getting to this point and why, if it was not a case of third-party mediation, he was given such a prominent role during the signing ceremony just now? Thank you. Well, I think he played a prominent role from the first meeting that we had in Putrajaya and then to the ceasefire, and he gave personal attention and he sent a team over to the region to facilitate with Malaysia the discussions that we've had. Malaysia provided the venue. We came over to Kuala Lumpur twice. We had the United States team present, though they did not directly involve themselves in the discussion, but they did whatever they did assist in terms of trying to maybe help promote understanding of one another, each other's position on certain issues. But in the end, it was the two sides that had to work things out between two sides. One last question. We have gentlemen from the front. Can you introduce yourself, please? I'm Phil Hymans from Bloomberg News. I just want to ask very simply, a yes or no will suffice. Does this agreement here today change anything on the ground? Yes, it will. It will. And I think it started to change already. The regional military commanders have met yesterday. They will meet again. And I'm sure it will change things on the ground because at the level of leadership, we made it known that we will implement what has been agreed. We've made it known that we are looking ahead to restoring our ties, and not only that, making our ties even better. And this was in front of two friends, and also in front of the press. Right? So I think that I'm confident that both sides are under obligation to implement what we've agreed. ทางภาษาไทยก่อนก็ได้ไหม ได้ค่ะค่ะโอเคค่ะสัมปนีนะคะในข้อตกในเอกสารคำประกาศในครั้งนี้นะคะว่าก็จะยืนตาม4ข้อตกลงซึ่งก็มีความเป็นห่วงของประชาชนที่อาจจะเป็นห่วงเรื่องของไทยอาจจะเสียเปรียบซึ่งจริงๆไม่มีการพูดถึงเรื่องของดินแดนอะไรต่างๆใช่ไหมคะในทางการทูตเองท่านรัฐมนตรีเห็นว่าเราในเอกสารครั้งนี้ค่ะมันเป็นอย่างไรบ้างคะคือผมคิดว่า4ประเด็นเนี่ยคือประเด็นที่เราให้ความสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการลดความตึงเครียดชายแดนการถอนอาวุธหนัก
ำให้เกิดเหตุการณ์ระหว่างกันอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับประเทศไทยสำหรับทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับสองก็คือเรื่องของการเล่นทุ่นระเบิดเราจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดไปแล้วนะครับอีกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสามก็คือเรื่องของกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งขณะนี้มันไม่ใช่เฉพาะไทยกับกัมพูชาผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือคนในภูมิภาคคนนอกภูมิภาคนะครับเราก็ทราบและตรงนี้ก็เป็นผลประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะสองประเทศเป็นผลประโยชน์ของประชาคมโลกด้วยซ้ำไปนะครับสามก็คือเรื่องการลุกล้ำก็มีการยอมรับว่ามีการลุกล้ำแต่เราจะบริหารจัดการแล้วก็หาแนวทางที่สันติเพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยก็คือเราจะดำเนินการในประเด็นที่สำคัญซึ่งเป็นประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญมาตลอดนะครับแล้วที่เราก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือประเทศไทยก็ต้องดูว่ามีการปฏิบัติตามหรือเปล่านะครับการปฏิบัติตามเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการลดความตึงเครียดการถอนอาวุธหนักเนี่ยจะมีการสังเกตการโดยคณะของอาเซียนครับแล้วเราก็เชื่อว่าจะมีการปฏิบัติด้วยและถ้าเรามีการปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะนำไปสู่การปรับความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สันติภาพระหว่างประเทศทั้งสองเรื่องของทหารกัมพูชา18 คนเนี่ยเราก็พร้อมถ้าเขาพร้อมเขาเริ่มดำเนินการลดอาวุธหนักเริ่มนะครับเราก็จะเริ่มกระบวนการที่จะปล่อยกับทหารกัมพูชาที่อยู่ในการควบคุมของเรา18 คนเขาบอกไหมคะว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เขาบอกเนี่ยครับนี่เมื่อกี้เขาบอกเขาจะเริ่มแล้วจะมีการหารือกันแล้วก็มีการเริ่มลดอาวุธหนักในเอกสารเคลื่อนย้ายกลับไปสู่ที่ตั้งเดิมในเอกสารมีเรื่องการเปิดด่านไหมคะเราพูดกันในเรื่องของมาตรการต่อไปที่เราจะปรับความสัมพันธ์ซึ่งต่อไปก็อาจจะมีการที่เราจะให้ทูตของแต่ละประเทศนะครับไปนะครับประจำที่อยู่ไปประจำการอีกประเทศหนึ่งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับก็มีมาตรการต่างๆที่เราจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเมื่อมีความคืบหน้าเราก็จะมาดูว่าเรื่องการปรับความสัมพันธ์เราจะทำอะไรได้บ้างยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ Thank you. And one last final question. I'm so sorry. I had you in the front. I'm so sorry. Lovely lady in the front. Please introduce yourself. My question is, Sputnik. So how can Thai can maintain transparency and prevent future misunderstanding in implementing the declaration? Well, I just mentioned that the undertaking that we've committed ourselves to in the agreement, both sides, especially the de-escalation of tension, the removal of heavy weapons, and also the maintenance of ceasefire will be observed by the AOT, which is the ASEAN Observer Team. So I think that is ensuring transparency in this process. Thank you. And there is one absolute last of the last lady in the pink, please. Sorry, I'll just short my question. Hi, Tessa from the BBC. Can I just? Sorry. Hi, my name is Tessa from the BBC. Can I just ask about the name of the agreement that you have signed? Because, as you know, President Trump has called it the Kuala Lumpur Peace Accords, and we saw on the backdrop of the ceremony that it's a Thai-Cambodia peace deal. Is that something? Is that what you would call what Thailand has just signed? The official title is the Joint Declaration on the Outcomes of the meeting between the two prime ministers in Kuala Lumpur. So would you call it a peace deal? Well, I would call the pathway towards peace. Thank you. Thank you very much. You Thai, right? Okay. One more. คนไทยค่ะคุณเคค่ะจากสแตนดาร์ดครับสวัสดีครับจากสแตนดาร์ดครับอปทินนะครับอยากถามเรื่องข้อตกลงที่บรรลุอีกอันกับสหรัฐนะครับเรื่องน่าจะเป็นเรื่องแรกครับก็เป็นข้อตกลง
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น MOU นะครับบันทึกความเข้าใจความร่วมมือเกี่ยวกับที่เขาเรียกว่า critical minerals นะครับอันนี้ก็เป็นข้อตกลงที่ไม่ได้มีผลผูกมัดทางกฎหมายนะครับเป็นเรื่องของความร่วมมือเรื่องของการที่เราจะถ่ายทอดมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจะมีเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องของการสร้าง supply chain นะครับซึ่งประเทศไทยก็คิดว่าเป็นประโยชน์ในแง่ที่จะทำให้เราได้รับความรู้นะครับได้รับเทคโนโลยีในเรื่องนี้นะครับซึ่งขณะนี้เรื่อง critical mineral มันมีความสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรม semiconductor นะครับหรืออุตสาหกรรมที่ต้องใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงที่มีการออกแถลงการร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐเรื่องการค้านะครับก็คือเรื่องของ tariffs โดยเฉพาะเราก็หวังว่าทางฝ่ายสหรัฐเนี่ยจะสนับสนุนการเจรจาขณะนี้นะครับให้ไปสู่ผลสำเร็จเนี่ยโดยเร็วและเป็นประโยชน์เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะขอให้คำนึงถึงเรื่องของ tariff ด้วยนะครับตรงไหนที่ทางฝ่ายสหรัฐจะช่วยในแง่ของการให้อัตรา tariff อยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับการส่งออกของไทย ท่านจะรับอีก The critical mineral is an MOU which is about cooperation and it's not legally binding but it's about about transfer of technology about exchange of information and also strengthening supply chain in critical minerals. From our side, I think we benefit from transfer of technology. We benefit from, strengthening the supply chain because it's going to help the development of certain industries which require critical minerals, like semiconductor. So that is the purpose of this MOU, and we think it's mutually beneficial. It focuses on cooperation, and there's nothing in there that is legally binding. Thank you very much. Excellency, you have an appointment in a short while. If we can please get you out of the room. Tomorrow we will have another press conference by the Thai delegation, our usual daily press conference. So if there are any lingering questions, please come back. We will announce it in the scheduling of the